Halo, assalamualaikum. Baik teman-teman, di video kali ini saya akan berbagi tips ya kepada Anda sekalian di rumah. Mungkin tips ini bisa terapkan karena tips ini sangatlah bermanfaat untuk kesehatan. Dimana di tips kali ini saya akan mengulas tentang manfaat dari daun jambu. Daun jambu ini sangatlah bermanfaat untuk kesehatan kita, terutama bagi Anda para wanita. Bagaimana cara penggunaannya? Simak terus ya video ini sampai selesai. Sebelum kita lanjut ke caranya, bagi Anda para teman-teman, saya ingatkan kembali ya, yang belum berlangganan dengan channel kami, Anda bisa berlangganan terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe dan bunyikan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari channel kami. Nah, oke teman-teman, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Caranya sangatlah mudah. Cukup menyediakan 10 lembar daun jambu yang masih segar. Daun jambunya yang tidak terlalu tua juga tidak terlalu muda ya teman-teman. Kemudian basuh terlebih dahulu ya. Kita akan merebus daun jambu ini menggunakan air. Takaran airnya terserah teman-teman ya. Mau 3 gelas, 4 gelas, ataupun 5 gelas, itu terserah teman-teman. Kita rebus sampai airnya mendidih. Oke, setelah mendidih seperti ini, kita tuangkan pada wadah yang sudah kita sediakan. Oke teman-teman, ini adalah air rebusan dari daun jambu biji tadi ya. Daun jambu biji mengandung daun jambu biji ini sangatlah bermanfaat dan sangatlah banyak khasiatnya. Salah satunya adalah untuk mengatasi keputihan yang seorang wanita alami saat ini. Nah, tunggulah air rebusan daun jambu biji ini suam-suam kukus. Setelah itu kita gunakan untuk membasuh organ kewanitaan Anda. Lakukan ini di saat Anda sedang mau mandi. Lakukan ini 2-3 kali sehari. Mungkin ini saja sedikit tips dari saya. Semoga tips ini bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.